Икъоу къэдгъэнагъ. Сыд пӏомэ мы къедгъэхьащтыр адыгэ пщынэ къабзэ къигъэӏощт. Джоланы ипщынэ зэхэшъухыгъэмэ, джы нахь зэхэшъухын шъуигъэтхъэжьын. Otantik Adige ezgileri dinletisi için Şaguş Munir'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Къекӏолӏахэмкӏэ псэукӏи шъуипшыхьашӏу шъосэӏо, тинахьыжъ мафэхэр, титхьаматэ мафэхэр, тикъош лъапӏэхэр, тишъыпкъ гъэшӏонхэр тхьашъуегъэпсэу, непэп фэшӏуагъэр лъэшъэу боу шӏэиӏоу тэлъытэ. Ар зы Алахьэм нахьышӏукӏэ пшъудегъэшӏэжь, Тхьэми зэрелъэӏурэ адыгэ ябынкӏэ, мы къинэу тэ тлъэгъугъэ Сурие ябынкӏэ, яужьрэ къинэ Алахьэм тфешӏ. Saygıdeğer konuklar, çok değerli tamadelerimiz, kız kardeşlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler. Biz bu akşamki programdan o kadar memnun olduk ki paha biçemiyoruz diyor. Suriyeliler olarak çektiğimiz o sıkıntılar, zor günler inşallah son günlerimiz olur. Bundan sonra hep birlikte mutlu, huzurlu bir şekilde bir arada yaşarız diyor. أو لъэшъэу Йылмазэ сыфэраз. Хьапӏомэ сэ орэд къэсӏо сшъхьай симакъэ тӏэкӏу хашъэзы ӏекӏыжьыщтых. Эсрихэм пае кӏалэхэр зэхахыным пае сэ яужь сыкъигъэназ тхьауегъэпсэу. Evet, Yılmaz'a teşekkür ediyorum diyor. Benim sesim çok kötü. Sesimi duyanlar salonu terk edeceklerdir diye. Erkenden gitmedikleri için diyor şanslıyız diyor. Къэсӏощтыр апэрэ сыкъызэрежьэщтыр. Пщынэм сыкъытемыомэ сиӏас, орэдыр къабзэу къасӏомэ, къызэрэсӏощтым тыдрэ зы орэдым зы тхыдэжь иӏ. Тицӏыфхэмэ ягугъумэ сиӏас, орэдыр хьа иусыгъ, сыд зыфиусыгъэр. Тэ загъорэ цӏыфхэмэ сафэзэ, шӏэныгъэ тиӏэп яӏо, ылым тиӏэп яӏо, адыгэр тытхьамыкӏ яӏо. Ар зыфаӏорэ губгъэн къысфэшӏумылъэу, адыгэм итхыдэжь яшӏэрэп, адыгэр зытетыр яшӏэрэп, адыгэр сыд яшӏэрэп, адыгэм сыд хилэжьыхьа дунэе шӏэныгъэм. Мы къэсӏощт орэдыр Değerli konuklar, bu size söyleyeceğim şarkının bir hikayesi var. Hikayesini de anlatacak. Erge edebiyatının, erge sanatının, kültürünün çoğu insan tanımıyor. Ergelerin böyle bir edebiyatları, literatörleri varsa da bilmiyorlar. Ama biz bunları herkese öğreteceğiz. Bizim kültürümüz çok derin, dilimiz çok zengin diyor. Мы орэдэу къэсӏощтым ыцӏэр Неуал Одар. Bu şarkının ismi Güzel Neval. Neval. Yani güzel isim. Зыщаусыгъэр Хьумус шэхьирым къыготэу адыгэ къуажэ горэ щыт. Тинахьыжъ мафэр къыздэкӏыгъэр ары Тэл Амри ыцӏэр а къуажэм. Humus'un yakınlarında Tel Amir diye bir köyde bu şarkıyı orada bestelediler diyor. А пшъашъэр шӏу дэдэ ылъэгъоти кӏалэм ятэ къыритыщтыгъэп, а лъэхъанэхэм нэчыхьэуасэ тиӏагъ Сурие ябынкӏэ, иужьым къырадзыхи нэчыхьэуасэр зыпкъырагъэуцоти зэшӏокӏыгъэ Дышъищэ сыфай иӏоти кӏалэм иӏэп, кӏалэр гузэжъогъу къыфагъ, еӏуанэ зы лӏы горэ къызхэкӏым иныбжь хэкӏотагъ, дышъищэ ятэ къызыретым пшъашъэр ритыгъэти. Bu şarkının hikayesi şöyle. Bir Erge delikanlısı bir kızı çok seviyor. Kıza talip oluyor. O zamanlarda çok büyük başlık paraları ödeniyordu diyor. Çocuğun başlık parasını ödeyecek parası yok. 300 altın istemişler kız için başlık. Bu delikanlı bu başlık parasını veremeyince kızı 300 altın veren yaşı ilerlemiş bir başkasına verdiler diyor. Етӏуанэ ӏялэм шъхьакӏо ишӏи, хэгъэгум икӏыжьи, Мысырым кӏуи Азхар Шерифым щеджагъ ӏялэр. Щеджи еджэгъэшхо кӏуизы Азхарым ес алимхэмэ янахь лъагэ хъугъэ. Çocuk tabi bu durumu bir gurur meselesi yaptı diyor. Köyü terk etti, Mısır'da El Azhar'da okudu diyor. Ve en ünlü alimlerden oldu, köye geri döndü diyor. Еуанэ къигъэзэжьи а куи дэсэу Америкэм зыгорэ щыхъун бзылъфыгъитӏо зэдагъотыгъ ӏялэ. Зым пшъашъэ къигъотыгъ, адрэм ӏялэ къигъотыгъ. А лъэхъанэхэм тенахьынахь яшӏугъэ яшӏэ докторхэмэ ДНА-рэ хромозомрэ сыдрэ щыӏэпти яшӏэрэп мыхэр яшӏузыгуӏак хэт ӏялэр зиер хэт пшъашъэр зиер тӏу язу бзылъфыгъэхэр яшӏэрэпти Америкэм къэгущыӏэщтри Азхарым къэгущыӏэх яӏуагъ зыгорэкӏэ дошъуидинкӏэ къэтыубытынтэ исламхэр зэкӏухьахэзы тымыгъэкӏодымэ хэтми иӏахьат иӏаз заӏом ахэми къызамыгъотым Азхарым исхэми нахь лъагэ хъути а адыгэ ӏялэм къыфырагъэхьащхэр мифэдэу къытаӏуазы Америкэр къытэупчӏхэзы сыд гъогоу иӏэр зыгорэ ошӏа япэ феупчӏых. Amerika'da bir gün iki tane çocuk bulunuyor. Bunlar annesi babası kim diye merak ediyorlar. Biliyorsunuz diyor bilimde kromozomlar var, genetik yapılar var, doktorlar falan uğraşmışlar ama çocuğun annesi veya babasını bulamamışlar. Bu köyünü terk edip El Azhar'da okuyan delikanlıya da gelip sordular diyor. Bu sorunu, bu problemi nasıl çözebiliriz? Buna uygun bir formülüm veya bir tavsiyem var mı dediler diyor. А ӏофыгъо къыфырагъэхьыгъэм егупшысызэ лӏыр еджати игу къэкӏыгъ. Къурӏаным зы ает хэт. Къиӏорэ къэсӏоны арабчэ етӏуанэ адыгэкӏэ къыдэзыжьын ящанэм тыркукӏэ къыдэзыжьын Yılmaz. وللذكر مثل حظ الأنثيين еӏо. Еӏо хьадапӏэм хъулъфыгъэм еӏо бзылъфыгъэм иӏахьэ фэдэу тӏу иӏ еӏо. Bu delikanlıya sorduklarında düşünmüş, taşınmış, Kur'an'da bir ayet var diyor. Kur'an'da şöyledir diyor, kadına göre diyor, erkeğin iki hakkı vardır dedi, diyor. Арыти ариӏуагъ ерэплъых тары бзылъфыгъэу зибгъащэ нахьыбэр зибгъащэ нахьыбэм ӏялэр ий адрэ нахь маӏэм пшъашъэр ий. Kur'an'daki ayetten yola çıkarak demiş ki, baksınlar, hangi kadının sütü çoksa erkek olan onun. Ve bakmışlar, çok olan, sütü çok olan hanımı demişler ki erkeğin annesi bu. Етӏуанэ ахэр ятхи ягъэтӏылъи зэман горэ къакӏуи зэхадзынэу ӏэлымкӏэ яшӏэ зэхъум зеплъыхэм лӏым иӏуагъэ пэзэу къечъыгъ, шъыпкъэу къечъыгъ. Бзылъфыгъэм ибгъащэ нахьыбэ къыреты Тхьэм ӏялэ къызхэкӏыкӏэ. Пшъашъэ хъумэ айфэшъуашъэуи Тхьэм къыреты. Ары зы къысфэсӏуагъэр а купыр ӏэлым тиӏаб зыӏорэхэмэ яджэуапыр ары. Sonradan tabii bu delikanlının söylediğini incelemişler. Aradan yıllar geçmiş, genetik yapılarına bakmışlar. Hakikaten doğru söylediği ortaya çıkmış. Yani anne sütü daha çok olan kadın, erkek daha çok emdiği için anne sütü de doğal olarak daha çok oluyormuş. Ve bu problemi bu şekilde çözmüş oldular. İşte bizim kültürümüzde böyle insanlığın bilmediği çok farklı insanlığa sunduğumuz katkılar var diyor. Evet, Neval. Güzel Neval'i söyledi. ينام يصحى الرجم قريفة جبانا والهدى كايس كيس فجر من كل ثورة جبات حق السواي. Ay نوادر بما يا جاسي نوادر تسوي الصواب ولينا لنا من هيدا لا يا نوال تاكاي صص كشتي إلا سي حق السواي أي نوادر بما يا جاسي نوادر تسوي الصواس ينام يسنا ريفنا جبار ويا نوالو تاكاي ويننا ويكم يدلا سي صغبت حق السواي أي نوادر بما يا جاسي نوادر بس الصواس وتبتح يا ريتا تابم كيف نوالو تاكاي بصص كشتي دلا سي صغبت حق السواي أي نوادر بما يا جاسي نوادر بس الصواس بقدر سكودي فدا زربا نوالو تاكاي سوق زربي ستة بقى حبا حق السواي أي نوادر بما يا جاسي نوادر بس الصواس النبي سلم لكسر تحية نوالو تاكاي حدث لي مسيب وقجب حق السواي أي نوادر بما يا جاسي نوادر بس الصواس فإذا أسكن بتعليم رقيتي بعنوالو تاكاي وقسامت وسالات غادي تساكو نفرفاي نوادر بما يا جاسي نوادر بس الصواس. Maşallah. Trafik. طبعا يستغربها هي قد وجدت اسمتني ولا اسمتني تتعلق تصعص يعوز يعوز شنو يعوز وترجم كل فراسة واتي لك Şimdi söyleyeceğim şarkının ismi İsmet. İsmet'in şarkısı. Fakat İsmet bizim orada bayan ismi diyor. Türkiye'de erkeklere takılıyor. Onu belirtmek istiyorum. Ayıp şısı زشيخوغر خناصر عوزه حلبة بولغوز القادة قاجشن قبرتاي قاجشن عايش شخور قيبوش قيبوش ولا قيبوش غلا ولا سر قاجم جاب شئتي جاب كرسي كما في قطع قاصر أبصاص من عندك كما جابكم أنو شحم أديم يكبساغر جاب يأزوجة يابو إيش أنتم يا دي خبر يا تشتر نشبه جاب في أزوج في بصاص إذا بغشت هذه يأخذ في الغبدار يأخذ إذن أكشتر عرفت بصاصم يعني يقولي أجوكم عرش هاي بصاصة كمية أحد طب يا أب مو بصاصم يفتحوا جابهم خدي قبوش دي ششم يعني زسوية شم تبغى بصاصم زيتوه جابهم قارة إذا جابهم خزني هم قيش تزقون يفتحوا زي مساجو كلامه في وزنهم يمسوا شش حركة بصاصم يمشوا. Bu şarkının hikayesi Halep yakınlarında bir Kabardey köyünde geçiyor. Köyde bir düğün var. Düğünlere bütün genç kızların gitmesi adettendir diyor. Bir tane delikanlı var, o köyde sevdiği bir kız. O da düğüne gidiyor fakat o kızcağızı annesi düğüne göndermiyor. Fakat kızcağız annesi yatıp uyuduktan sonra düğüne geliyor ve katılıyor. O delikanlıyla dans ederken diyor, delikanlı tabancasını çıkartıyor, yanlışlıkla o kızcağızı vuruyor diyor. Bu şarkının ismi Cemil, Cemili Vered. Tabii gençler birbirlerini görür, beğenir. Kimine o izdivaç nasip olur, kimine olmaz. Bu şarkının kahramanına da sevdiği kızla izdivaç nasip olmamış. هاي هاي هريرة صدق خاغري تاي هاي هاي هريرة تاسو داكري قيتك هاي هاي هريرة شمنا مسوي تاريكاز هاي هاي هريرة حار تساوي تاوسحن هاي هاي هريرة شيكش حبة وبس عندي هاي هاي هريرة ولا بسومة وتوشكن هاي هاي هريرة شيكش قرقم وبس عندي أوي روي حاس وتما وتوشكن هاي هاي هريرة حار تساوي تاوسحن هاي هاي هريرة تش القمري قسمو هاي هاي هريرة أخو بشريه حنسو أوي روي رارا زازو داكري الحي أوي روي رارا خاتو قطري ما تكاس أوي روي رارا يا ريو بري قاصصك أوي روي رارا يا حشمي يا حاج أوي روي رارا قام الفيلمي قرغاج أوي روي رارا يسمع حجمي زكاشك أوي روي رارا ناس وشتمي تاتي ناس أوي روي رارا حاد وشتمي تاتي حاد أوي روي رارا زازو داكري يا خج أوي روي رارا حاد مغبتي يا غبتي أوي روي Harçlı Harçlı. Hep şapşırlar ولد ما ينفذوا ما ولدوا كما ولدوا ساعات وكذا ساعات وكذا ساعات وكذا أكمل سكر يا أك سوريا سيسو سوين كذا يا سكر أبشر مش سياسة سكر شاي سفقة ترزق وزغة ترزق كما يا سكر صن زاولة حيوان يوانا ناس فقط في حقولمي رضا كوشز هذا شغال. تزوجتم يسأل أردنم لسلاشة جشري سوريا أفرج حياة نمي أوي سوف أشتغل بشد جبها بزوز شرة بشد جبها بزوز بزوز تجيك ولد يعقوب أشتغل له. Thank you. Опсэу. Зэошым ицӏэ Накъыгъэ. Мыр пщынао горэ дэсыгъ Мунгуджым. Пшъашъэ горэ цӏыкӏу дэдэ илъэгъуи, насыпэ зэфэхъохти, мыр фиусыгъ. Цӏэ Накъыгъэр етӏуанэ етӏонэ зырыуа къэтӏон иорэд. Eyvallah. Tekrar Ali Şiir okumak üzere Çerkes Dernekleri Federasyonu Genel Sekreteri Sey Yılmaz Dönmez'i davet ediyoruz. Gönder. Bu değil. Bir öteki arkadaş. İki yazın. Цӏыфымэ щыӏэкӏэ уахътэ зегъэлӏэрэ чэщ мэзахэмэ Сэ узынчъэу гумэкӏхэр къысфелъфы. Илъэс пчъагъэ хъугъэ. Сыфэмыгъэкӏуасэшъурэ жъоку зэкӏэплъыхьагъэхэр ит сикӏоцӏы. Гуузырэ зэщын ихьалъэр хъопсыкӏэ пихырэ. Сыд зы чӏыпӏэм узфимызагъэрэр, уиостыгъэ зыфэмыкӏуасэрэр пӏоу укъысэмыупчӏ, сян. Гупшысэ зэфэшъхьафэу сигу къитаджэрэм гъуни нэзи иӏэп. Лъэпкъ узыр нэпсым игъэӏэсэжьышъурэп. Тыгъуасэ лъапсэ гъэкӏодэу тызгъэкӏодыгъэм непэ зи имылажьэм фэдэ зихимыгъэшӏэу, сихэку зэлъиубытыгъэу, силъэпкъ игъэпщылӏэу, сэрыкӏэ щэщыщыер хьарам, хьарам цӏэӏужь, сян. Нэрылъэгъоу сибзэ игущыӏэхэр тхьапэ гъугъэм фэдэ икӏотагъэ зырыз-зырызэхефэхыжьы. Амалынчъэу зысэщае гущ, ау къэсыубытышъухэрэп. Тхьэм силъэпкъ инасып псыхъом тыритхагъ пӏонэу, зыдэмыкӏожьыгъэ хэгъэгу къэнэжьыгъэп. Сикъошыхэр дунаим итэкъухьагъэу мэкӏодыжьы. Гузэжъогъум сыхэт, сэгуӏэгущ, сызэгоуты. Ау зи сиӏэ къифэрэп. Ахэр кӏодыжьы къэс сэ сигу мэузы, сян. Уихэку уягъэбгынагъэу уихамэхэсмэ. Псэр мэлъатэ мафкъэсэ нартыжь хэгъэгумкӏэ. Нэм зеплъыхьэ, илъэпкъэгъу горэ илъэгъу икӏасэ. Умыемэ урамым теӏукӏэ зэхэпхырэ макъэр бзэм зегъэгусэ. Щэбзащэ гъэпсыгъэм фэдэ зимыӏэжьышъоу зыптӏупщыщт уахътэм ежьы. Егъэзыгъэу уздэпсэурэ хабзэр умыемэ, плъэгъурэр, зэхэпхырэр, узнэсырэр мастэм фэдэ къыпхэо ул егъэузы, сян. Ой, нэми хэты гурыӏон сэ сигукӏаехэр. Орыба сипсэ зыхэкӏыгъэр, хэты гущэ сыфэтхьауцыхэн. Сэ сӏорэм мардж губгъэн хэпхыхъон. Сэ джыри зыхамэщэщ мыгъо горэм сэр-сэрэу зегъэӏоржъоры. Къысфэгъэу, къысфэгъэу, сян. Хэкӏыпӏэнкӏагъэ сиӏэм нахь лъэшэу гугъошхохэр сиӏ сэ. Хэт зышхэрэ неущы сыд къытфихьан. Сэ сэшхэ, сэ сэшхэ сян, иӏэ къищаемэ тишъхьацы къынэсыщтым фэдэ къытпэблагъ игъор. Зэ мы тинасыби къигъэзэжьыщт. Гъэр пшъэхъухэр зытетхыжьыщт. Гъыбзэхэр зэӏунэжьэу, текӏоныгъэ орэдхэр тигушӏозэ къызэдэтӏожьыщт. ӏошъхьэмафэ тхым гуфитэу, шъхьафитэу адыгэ байракъыр тедгъэуцожьыщт. Зыщыӏ. Жъуагъо ефэхырэм ичӏыпӏэ жъуагъо еуцожьы. Зыгъэсамбыр. Бланэр зыщалъфыгъэм екӏужьы. Уигу умыгъэкӏод, непэ мыхъуми неущ. Тибзи, тихабзи тыгъэ укъыфэдгъэзэжьыщт. Пытэжь, пытэжь, пытэжь сян! Ей, Сасрыкъо, Сэтэнай, Лъэпшъ, Орзэмэс, ей, Пщыкъуй, Айдэмыркъан, Тыгъужъыкъо Къазбэч, мары, шъуибынхэр Лъэпшъ шӏэжь гъогум теуцуагъэх, шъухэтэдж! Шъопсэу. Kafkasya'da henüz son söz daha söylenmedi. Тикъош лъапӏэхэр, тикъо-гуащэхэр, тиӏялэхэр, типшъашъэхэр, жъоныгъуакӏэр тапэрэ итым мазэр ары. Итӏокӏызэ зырэр адыгэ шыгъо мафэр, адыгэ тапсэ зыгъэкӏо адыгэ тапсэ гъэкӏод мафэр ары. Тэ пэсэрэим къытэхъулӏагъэр жъоныгъуакӏэм итӏокӏырэ зырэм, маим итӏокӏырэ зырэм, Mayıs'ın 21'im Taksim'i titevkenişi дунай цӏыфыгъэм едгъэӏущт. Сэ сыадыг зыӏорэр, илъэнфэ адыгэ лъыр иӏорэр Taksim'i къетэгъэблагъэ. Шъухэр, шъунэмэ шъуерымыс, шыгъо мафэм Taksim'i тытежъугъэ. Шъопсэу шъотхэщ. Rize Sahneye davet ediyorum. Sesine döndüm ha. Hangi alacağım? Teyze amca. Thank Kaçma. Sahne. Şimdi sırada bir plaket takdim törenimiz olacak. Bu güzel geceye verdikleri destek ve katkıdan dolayı plaketini almak üzere Oset Alan Kültür Derneği Başkanı İlyas Aslan Bey'i, Çerkes Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Mustafa Beyefendi sahneye davet ediyoruz. Yetiştirelim. Тхьаегъэпсэу ятэӏо, Осет Алан хасэм итхьамат, кӏалэхэр дахэ къэшъуагъэх, тещагъэх, тигуапэ хъугъэ, тхьаегъэпсэу, Тхьэм гъашӏэ хъайр къарет есэӏо. Bu muhteşem gösteri için Oset Alan Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Bu gece bizden katkılarını esirgemediler. Sağ olun, var olun. Çok yakışıklı. Ben de kendi dilimle iki kelime edeyim. Sonra Türkçesini söyleyeyim. Araştırılıp devletler, ahım dolak akşetler, alıhatlar, yumu kutlam afta. Bundan sonraki böyle güzel gecelerde birlikte olmak dileğiyle hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. كابوس منير فداء. Şergüş Münir'in plaketini vermek üzere Şinavo Mehmet Yıldız abimizi sahneye alıyoruz. Şinavokar yığaşım واسە کەبتەو کولتورم پەلەژاخ. Çeşi mafiyam o ya of ağanav gup semce semce kültürüm peleşak. Aypaya münür yaptı fezanşa yipşinevaşa jetu sibriha. Arti mür yeseti hamoma mülfede zevcetakım cilt zertaba. مكلفو بشتغري اللهم يا قاسنا يا يا بقرشل حمقي وكمك اللهم رصداك قاريت قش أداك قش أدروي قاريت يا فوقش شيء تبكم فلجن ويا قرار مسلمان كمان جهاد يا جهاد سدرمي يا بسوشت عرض جهاد زراحة اللهم يقولونكو حتى أقوم تيتبو يجري يا بني كريم صفر فتوى غادي فتوى يتبقى فلاجرة اللهم بيقول. Plaketini almak üzere Çerkes Kadınları Tiyavun Cemiyeti Derneği Başkanı Günsel Şuldum Avcı Hanım Efendi ve plaketini vermek üzere Sayın Çoğullu Demokrasi Partisi Başkanı Faruk Aslanlı sahneye davet ediyorum. Evet, bu plaketi sanıyorum bu harika koroyu organize ettiğiniz için veriliyor size. Gerçekten birbirinden güzel şarkılarla bizi mutlu ettiler. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine, sizin şahsınızda. Tebrik ediyorum. Çerkez Dernekleri Federasyonu'na çok teşekkür ediyoruz. Böyle anlamlı ve güzel bir geceyi organize ettikleri için. Ben de çok sürpriz oldu bu plaketi almak. Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz. Suriyeli soydaşlarımızla bir araya gelmekten çok mutluyuz. İnşallah böyle güzel çok gecemiz gündüzümüz olur bir arada. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Plaketini almak üzere Sayın Hapracı Murat Özden ve tipi plaketini vermek üzere İstanbul Çerkes Derneği Başkanı Sayın Vahit Uçukyer'e davet ediyoruz. Evet, Murat 40 yıllık bir dostum, 40 yıllık bir arkadaşım. Ben de Çerkez Dernekleri Federasyonu'na çok teşekkür ediyorum. Böyle bir anlamlı bir geceyi bize yaşattıkları için. Sağ olsunlar, var olsunlar. Burapsav Adilkan! Suriye'm къэкӏыгъэ тилъэпкъыгъухэмрэ зыщыпэм мощтэ щыщыдахэмкӏэ зыщыпэм тхьэгуапэщэ бо си гуапэ хъугъэ мощтэ щыщыдахэхэмкӏэ мэфэ дахэхэмкӏэ зэӏущӏэныр Тхьэм насыпэ къытфэрэщ. Урэпсэу адыгагъэр, урэпсэу адыгабзэр! Си başlar bakar. Beşiri Tamarami Cahara Zevuşkar Defece Zekeşaf Seri Çerkes Federasyonu Mizace Tumit Haraza Buşva Feysaba Haşe Tam Şüküzerçizva Ona Harça Şürehaş Tam Sidivaci Moşte Dakaçer Uçe Tzeka Hav Tzekaçinir Nasıl Fiş. Kuzaragwam Feştepsevi Köpsev Köpfeş Tam Oma Ciri İnemiz program kama Dişiza Buşan. Harça.